Khai le tuni tak mate, i biak Pasian i hong itna hong hehpihna hangin ah hun manpha hun nuamte hong ngahsak in ah amah biak pia thei dingin ah hih bang hun manpha hong ngahsak i biak Pasian tungah a masa in ah lungdamna ko masa hang. Lai Siangtho mun khat hong sim in ah tua khit ciang hun ap thungetna nei in ah i hunte a ban in ah a zomto suak pah hi ding hi hang. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Sihna panin i Topa Jesu a hingsakpa a um mite khempeuh zong i upna hangin mihoihin hong kisang ding hi ci-in eite a dingin zong a kigelh ahi hi. Eite mawhna hangin a si dingin Jesu kipia a, Pasian tawh eite i kipawl theih nadingin kihingkiksak hi. I simkhiat Pasian kammal a om mah bangin ah Pasian in ah leitung mite mate eite hong it mahmah in ah mawhna nei het lo a Tapa Jesu eite mawhna tang dingin ah singkhuam tungah hong sihna a um mi eite in mate Pasian mai-ah midikte i hihna tuni takin ah a thakin ah pulak nuam ing. Tua bek tham lo in ah eite thupha ngah dingte hi in ah eite Topa hangin ah cidamin leitungah zong nuam a sa ngiat dingte hi hang ci-in ah a thakin ah tuni tak a thakin ah pulak nuam ngiat ing. Hun ap thungetna hong nei ning. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, nangma nong itna nong hehpihnate hangin ah tuni takin ah a thakin na tungah lungdamna kong puak uh hi. Mente makaihna hun tawh biakpiakna hunte nuamtak nong kipatsak manin zong Topa na tungah lungdamna hong puak ung. Hih hun sung khempeuh ah Topa Pasian, nangma i nong sepsaksa, nangma i nong thuaksa nate hangin ah kote a dingin Topa nong koihsaksa nuntakna, nuntakna thak Topa Pasian, nangma kiang pan hong pai Topa ki-itna, nangma kiang pan hong pai damna, nangma kiang pan hong pai lungnop suahtaknate ngah ngiat in ah Topa Pasian, a lamdang takin ah nangman mimal kimte hong ompih inla hong lawng ngiat ta in. Ka muhna tungtawn un nangman hong hopih inla, ka lasakna tungtawn un Topa nangman hong hopih in. A kingen ding na kammal tungtawnin Topa nangman mimalte hong hopih ngiat in. Nangma deihna bangin ka nuntak zawhna uh le Topa Pasian nangmah thuk zaw zai zaw in kong muhna uh biakpiakna hong suaksak ta in. Hih biakpiakna hunte khempeuh a kipatna laizang a tawpna dongah nangman nong kithuahpih nading lunggulh in ah Honpa Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap uh Topa Pasian aw. Lungdam ei, i hunte a ban zomin mate Lai Siangtho kam ngah sim dingte mate khutbetna tawh muak ni leh. Late number 100. 118 tang, tang 8, tang 8na. Mi i muan sangin Topa pelh ding hoihzaw hi. Uliante i muan sangin Topa pelh ding hoihzaw hi. Paunak a lian 3 a neuna. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Matthai lian 5 a neu 5. A lungnem mite. A lungnem mite Pasian ciamsa leitang ngah ding uh ahih manin thupha ngah mah ahi uh hi. Matthai a lian 5 a neu 14. Note pen leitung mite adingin khuavak tawh kibang uh hi. Mawtaw a om khua kisacip thei lo hi. Paunak a lian 3 a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, na theihna suang kei in. Late number 1 tang 1na. Mi nuamsa i cihte pen diklote thu a zui lo mi, mimawhte kamta bangin kamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi na hi hi. Hebrew lian 13 a neu 16. Khat le khat tungah thuhoih kibawl na kihuh ding uh mangngilh kei un. Hih bang gamtatnate pen Pasian a lungkimsak thei biakna ahi hi. Hebru a lian 13 a neu 16. Khat le khat tungah thuhoih kibawlin na kihuh ding uh mangngilh kei un. Hih bang gamtatnate pen Pasian a lungkimsak thei biakna ahi hi. Matthai a lian 5 a neu 5. A lungnem mite in Pasian ciamtasa leitang ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Paunak a lian 3 a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Sumpi apna nei ni. Halleluiah, vansang bel kote bia, a lian bel uh a Pathian Topa. Topa aw, hih leitung pan Topa, ko in kilawmna bangmah ka nei uh ahi hang Topa, nangmah in Topa, nong hesuahna ko tung ka dim ahih man Topa, a masa lungdamna hong ko ung Topa aw. Topa aw, nangmah in nong hesuah manin Topa, nong nasepna pa ka ngahkhiat uh Topa, sumpite Topa, tawmno khat Topa, nang tung a apna kong nei uh hi Topa, hih sumte Topa, nang a thiangin hong sangtan inla Topa, ziahna zahna mahmah zong Topa, nangmah ngam khan theihna le Topa, nangmah minthat theihna hong hisahtan in Topa, ko deina hi zaw ngawlin nang deina hi zaw ta hen. Hih sumte Topa, nangmah min sungah Topa a thiangtho hong ap ung, a lian bel uh a Pathian aw. Hi zaw dan ahi maw. Hi na, minute 15 ci ei ciang. Ken zauzau dih dan zaw lo dih. Hi in, tuni Bible study ah thu thum tawm a huampi in a gen nuam hang in a, kikum nuam hang in a. Tua pen kei in big three ka ci hi na, ei thu kikupkup lai thute ci mai leng maw. In khatna pen Johan a lian 14 a neu 6 in, a tamzaw in zong thei khin ni in a, Johan a lian 14 a neu 6 ah, keimah in lampi, thutak le nuntakna ka hi hi. Kei hong suang loin kuamah Pa kiangah tung thei lo ding hi, ci mah. I am the way, the truth, and the life. No one come to the Father except by me, through me. Mah, kei lo in a ci. Tua hi in a, tua pen et dan nam thum in a en leng pluralism, mah, plural i cih ciangin a singular hi lo. Plural hi in a tua pen i aw khat ciangin a biakna dangte le amau vantung a tung tam cih dan. Mah, in one out of many. Mi tampi tak lak pan in a ci, tua suak hi. A nihna inclusivism ci-in a tawmcik a kiguang deuh maw. Gentehna bangin a gupkhiatna a za ngei nai het lote le amau vantung a ngah ding hiam cih dan te pawl maw. Ahih kei leh Buddhist te bang um mahmah in a, biakpiakna khawng sumpi piak khawng hat mahmah in a, tuate a kihel tam cih dan mah tua. A thumna leuleu a bel exclusivism ci-in a, bang ci dia, Topa Jesu Honpa le Gumpa a sang linlian teng bek cih dan maw. Tua in tawmcik a ciatsak te, tua nam thum in a, Johan a lian 14 a neu 6 pen a i khiat dan tua pen a tuamtuam om hi in a, tua a thumna Topa Jesu Honpa le Gumpa bek a cih i khit ah i kibuai zel, mate, i kinial thei zel in a, gup ngah a kitan thei ding hiam cih. Mate, pawlkhat in kitan thei ding, pawlkhat kitan thei lo ding cih. Tua om in a, tua pen Hebrew a lian 6 a neu 4 na, mate, Hebrew 6 sung hi in a, tua pen a vai tam mahmah ci mai leng maw. In tua khit ciangin a thumna pen millennium in a kum tul, kum tul manna ah in pawlkhatte in a rapture hong pai ding, tua khit ciangin a second coming om ding maw, ci dan om in, pawlkhatte in a tua kum tul manna sungah Topa Jesu Honpa le Gumpa a sangte bek hi ding. Mate, pawlkhat in tua kum tul pen bel symbolic bek maw, in a taktak dan hi lo ci. Tuate in a, tua khit ciangin a pawlkhatte leuleu in a, tua kum tul pen bel tu laitak church pawlpi hun, mate, tua hi ci dan. Tua in tua zong a tuamtuam om. Tua khit ciangin a, a diakdiakin a tu laitak i nainganzi a topic dan mahmah hi leh, Judah mite le Topa Jesu Honpa le Gumpa in a, a san a kul ding hiam ci. Mate, tua tawh kisai hi in a. Tua pen Roma lian 11 a neu 25 sungah awkhat leuleu le hang in a. Roma lian a neu 25, 27 tan hi na. Mang Lai Siangtho sungah bel 26na khawng zong kihel thei in, kei Zo Lai Siangtho ah pen Israel-te khempeuh kihonkhia ding hi ci in. Jew mi teng khempeuh pen Topa Jesu in a, hun nunung ciangin a, pawlkhatte in a Pasian in a, a tuam vilvel in a, bawl, vaihawmsak ding, amau teel tuam hi ci a sang om maw. Tua hin replacement theology i cih pawlkhatte in a, Jews te pen Pasian i teel tuam hi mah, ahi zong amau nial ahi ciangin a, tua pen thu um mite in a, tua pen Jews mite pen spiritual Jew maw, kha mi Jew hi hang ci a, kilaihta a ci om mate. Pawlkhatte in a tua dan a sang lo zong om in. a diakdiak a rapture a um lamte in ah tua pen kisang lo ci mai leng maw. In tua in ah hih thuk mahmah i ciah a huampi dan a genna dan ding suak in ah, hiah ka page 12 bel tua i youth group ah maw, kha ing na a ling a print nuamte in ah, nung kha in ah ka gen lai bel AI ci hi del in, AI ci ciangin ah bang hiam cih leh, Google bang hi leng mate khangno pawlkhatte in ah, khatna bel thuthuk dan lamte pawl hong awlmawh lo zong kingah lele tampi takin zong ki-awlmawh khol lo thei. A in ah a tamzaw in ah nu le pa ci dan kizui in ah biakna kizui. Pawlkhatte in ah kikan vilvel ci zong om maw. In vai tampi tak hi in ah, hi tua in ah pawlkhatte leuleu a pen Hebrew a lian 6 a neu 4 bang ahih leh, a thuk kan nuam mahmah zong om leuleu cih dan hi in ah, tua thuk kan nading in ah a hoih mahmah AI in ah, hoih takin ah hong generate sak hi in, tua pen page 12 bang hi in ah, tua dungzui ah tawlkhat sin ding in ah maw, tua a ukte in ah in Manglai tawh a lem nai lote in zong Kawllai tawh ki-translate in ah, tua pen hih a thupi mahmah suak in ah tua tawh kisai in. Tua hi in ah, hih Johan a lian ka gen mai in ah lawmte thum maw, siapi thum tawh kikum ngei kai ve maw in. Khatpa in ah pen bel, hih a tamzaw, pawlkhat na thei zong om in ah, Calvinism, ahih kei leh Arminian a ci om mate, tua hi in ah. Calvinism ahih leh bel Pasian in ah teeltuam pawlkhat nei mate, Arminians in ah bel tua dan om lote cih dan in tua pen, kum 500, 600 kim bang mate, kinialnial to hi in ah. Tua sungah puaih li om in ah maw, tulip ci in ah. Tua tamzaw in ah, nang puaih bangzah na hiam cih dan bel a om dan suak ahi ve. In, hihte pen a thuthuk hi in ah, i kibuaipih mahmah hi in. Tua pen, gentehna bangin ah bawlung pen ki-en thei lel ahi ve maw. Ahi zong, bawlung i theih le i theih tak loh pian khat pen bang ci hiam cih leh, ei teng lak bang hi leh suantuang bel a thei khol tam a thei lo. Pakam mungte pawl mah le. Tua lak khawng ah om mawk leng, ei, tu tung ah, nung kum ah Champion League a champion kua ci mawk leng, Argentina te hi vaw ci mawk leng. Amau nuihsan di dan ahi maw. Gam khat le gam khat kisui hi lo. Ai maw club kisui ahi ciang a. Ci dan hi in ah. Tua dan a bawlung vai zong pen, a theite hi le bel tua team pan ah tua ki-transfer tua pa, tua pa ci om in. Tua dan mah zong hih pen a bulpi teng mah suak maw. Tua hang man zong, thupi ka sakna pen hong gen hi in ah. Deng a i cih dan a, a pluralism te in ah tamhuam in ah, amau bang, ahih leh deng a, I am the way, the truth and the life a pen bel hi leh. Tua mun ah, amau mi pawlkhat a tuam, a cihna hi ding in ah, biakna tuamtuamte in zong Pasian a kilakna mun pawlkhat om cih dan. In, tua dan nengneng tawh hi in ah, ahi zong pawlkhat in ah a tamzaw in ah, ei Zomi sung bang hi leh Topa Jesu Honpa le Gumpa sang vilvel teng bek hi in ah, a diakdiak a Roma lian 1 sung bang maw hi in ah, Pasian in ah, amah le amah, amah i hihna, amah i bawlsanate tungah kilak in ah without excuse maw, excuse om loh nading cih dan a tuamtuam om dan suak hi in. Tua hi in, tua khit ciangin ah hih deng a internal security i cih leuleu zong, ante deng a tulip i cih dan mah in ah. Khatna thupi a bel original sin hi in ah. Tulip in ah total depravity hi maw in. Mihing pen a kisep vilvel maw, ahih kei leh Pasian, ahih kei leh Kha Siangtho dawn theih ding a dinmun om maw. Tua khit ciang unconditional love. Pasian in ah hong itna pen, hong it vilvel pawlkhat maw om maw, ahih kei leh ei sanna zui ah hong it maw cih khawng maw. Limited atonement hi in ah. Tua khatna tua siapi thumte tawh ka kihona. Khatpa in ah tua deng a ka ci hi, nang puaih bangzah na ci hi, Calvinism le Arminianism khawng pen man, lunglut lo e, hih a tung lamate hi in ah. Buddhist te in ah, amau zong hoih takin a hahkat leh Pasian in ah amau tungah a kilangna om ding hiam cihte pawl pen a man seihuan sa ahi ve maw. In tua khit ciang lawmte siapi khat leuleu zong in ah, lawm Khup, kei bel puaih li hi ngei ci maw. Tua hi in Lai Siangtho sang kahte bang a diaka thei dei maw, puaih bangzah hiam, puaih nga maw, puaih li maw, puaih thum maw cih dan, bawksuan dan le kilawm ahi, ahi maw. Tua hi in ah ei upna zui ah, ahi, thu lipi puaih pen a om hi in ah, tua pen a lunglut huai mahmah thu khat maw. In a tamzaw pen, tua lak pan in ah gupngah kitan thei lo a cihte lak pan in a ngaihsun leng a puaih ngana ah pen a kibat lohna deuh khat om maw. Tua in hun zong cing zauzau maw ahi ciang in, Kawlgam khawng zong pawlkhat a mu pen once saved, always saved, mate, khatvei piangthak le a tawntung in ah piangthak, mate, kihonkhia cih om. In pawlkhatte in ah preservations of the saints ci-in ah, mi siangthote pen kipreserve maw, a tawntung a kibang ci dia, bang hiam cih leh Pasian in ah pawlkhat vantung gam ngah ding teng teel in ah, tuate amah in ah bang ci dia, paipih toto ahih ciang a tawp dong in ah, va ompih suak khat. A zong pawlkhatte in ah assurance of salvation, mate, a tamzaw pen, gupngah kitelna om maw. In tua nam nih om mai ve maw. In assurance of salvation te in ah, pawlkhatte in ah grace, free grace ci kik lai la, ahih kei leh, easy believism ci-in ah, pawlkhatte bel deih khol lo tua min pen maw. In um hi ziau in ah, tua khit ciang in ah, sepna tawh kisai pen bel a thu tuam khat maw. Tua in ah upna tawh kisai dungzui hi in ah, tua hi preservation of the saint lamte leuleu, once saved, always saved lamte leuleu pen, ding a dan ah Pasian in hong teel dingte pen ei le ei pen kithei lo, Pasian bek in thei. Tua hi ciang a tawp dong in ah a citak a a awkhatte hi in ah, tua pen pawlkhat, a Manglai bangin le Lordship salvation hi kik maw. Tua in, AI khawng tawh, ahih kei leh Google khawng tawh le Lordship salvation tawh kisai, kan leng maw. In tua in ah pawlkhatte in ah Lordship salvation hi in ah, tua pen a tamzaw Reform lam, Presbyterian lam hi pian maw te, tuiphum pen, Baptist bang hi leh kikimkhen pian cih dan a om in. Ahi zong ei khankhiatna pawlkhat Kawlgam lam a hong phu pen assurance of salvation hi in, free grace, ahih kei leh, easy believism tawh hawhkhat leng maw. In Scofield tua khit ciang ah, pai lo zo leng millennium tua kum tulna zong pre-millennium maw, tua kum tul manna ma in ah Topa Jesu rapture hong la ding cihte hi in ah, tua pen lak pan nam nih om in ah, historic le mate, dispensationalist, hun khenna a sangte cih dan mate, tua hun khenna sungah tuate om in, ding a cih dan post millennium te, ding a pre millennium te pen hun pen sia deuhdeuh ding cih dan maw. Tua in Israel a vai khat pen ngom le, oi, Armageddon ahi nai tam mate, Topa Jesu pai nai tam cih dan in, tua dan a ngaihsun. A post millennium te pen hun hoih ding cih dan hi in. Hih setmuh khawng phuanpih hun cih dan pawl khawng a bel tua pen, tua post millennium pen popular ahi ve maw. Galpi nihna khawng pen hun hong hoih loh khawng ciang, tua pen, cih dan a naingan zia, ia leitung khuahun pai zia zong, i Lai Siangtho muh zia, pakhat zia zong kikhel maw. Kum 400, AD 400 ma khawng pen bawlsiatna om in, AD 400 khit khawng ciang a Constantine kumpipa in ah Roma gam khawng a Christianity dan a hong hat deuhdeuh ciang tua pen, post millennium zong hong khang cih dan tuamtuam om in, tua pen khat le khat zong kibang kim nai lo. Tua mah in ah, Israel te zong pen, Pasian i teel tuam hi ci-in ah, a special dan khat a ngaihsun om in, a zong pawlkhatte in ah tua pen replacement theology ci a sang maw. Ei Christian te in ah, kha lam ah Jew hi hang cih dan in ah pawlkhatte in ah, ahi zong hih, dispensationalist maw, hun khenna sangte leuleu bangin, President Trump bangin ahih leh, amau pawl in pen bel Jew te sang Israel gam it zaw hi a ci dan te liang hi. Pawlkhat pen maw, in a it giat, deih tak a khat giat cih dan om in ah, tua pen, khat le khat pen a thu thuk, tua in tua teng thum pen i dungzui man zong, i san zia, i awkhat zia zong kilamdang maw. Hih Hebrew 6:4 bang ahih leh Kha Siangtho ciam maw. Tua khit ciangin amau ding in ah khawlsak ta dan ai maw. Tua hi in ah a tua dan mah hin na pen Lai Siangtho pen Pasian kammal pen Pasian kammal dan hi i cih sam hang in ah maw, i cih sam hang in ah ka cih ciang in ah, Yatena bang in ah, i mit in ah hong mawhsak le mit khei ding ahi kei leh mate. Pawlkhat pen allegory maw, a taktak dan in ah i san theih loh ding maw. Topa Jesu in keimah kongpi ka hi ci a, kongpi pen Topa Jesu cih dan a bel a biake bel om lo i hi bel maw, tua a cihnopna in. Tua dan mah zong pen na bang a cihnopna hiam i cih dan om ahih ciangin tua dan mah a ding a Hebrew 6te ahi zongin ah Topa Jesu in ah kei bek in ah, kei in ah lampi ka hi hi bang hi cih dan hi in. Kete bang inclusivism te in ah Topa Jesu hang tawh gupna ngah ding ahi zong in ah, bang ci dia ama kiang i zuat dan kibang lo ding cih dan khawng maw in. Inclusivism te pen a hoihna ciang khat ah bang hiam cih leh lam khat pan in ah a tamzaw pen leitungah lungdamna thu a za nai lo tampi tak om ahi maw. Tuate pi leuleu ciangin ah Pasian in ah gelsak nading special dan om kei leh Pasian pen taya ding hiam cih dan khawng maw om zel hin. Tua khit ciang tuhun culture dan zui hong hi leh ei biakna bek man cih dan ah maw hong lemkhol lo in ah ei pluralistic culture hun ah a kipai pian hi in ah. Hih conservative te pawl, President Trump te pawl cia bel tawmcik hong back kik dan suak ding ahi ve maw, conservative dan cih dan. Hih culture zui na ngaihsun leng pen hong lem ahi ve maw. Ei a bek man cih dan om la, amau zong Pasian a kilanna om cih dan hin. Tua khit ciangin in ah ei a tamzaw i san ah Topa Jesu Honpa le Gumpa sang vilvel teng bek cih dan hin. Ahi zong lam khat pan in ah a haksa veve na in ah a sang thei nai lote, ahih kei leh a cing lote cih dan maw in. Pawlkhat a te pan extreme deuh, Pasian pen taya ding hiam cih dan a. Amah a hoihna le a hoih lohna zong om in ah, a kidebate na zong tampi tak om maw. Tua hin i youth group ang khah ing in ah tua sungah page 12 maw. Tua hin, tua page 12 pen a thu dan teng hi lo in ah tua khit ciangin ah hih a question khat pen hih a diakdiak a hih a man ding bel hi ta maw. In perplexity.ai bel hoih pen sang kei bang maw. In pawlkhatte in ah a khat nuam den. Bang hang hiam cih leh a thu hong om in ah tua a prompt pen khah leng maw, tua khit ciang a thu teng sian piah ding ahi ve maw. Tua khit ciang a dot huai teng a nuai ah question sawm mang om kik pah ahi ve maw. Tua teng mek toto in ah hoih takin ah study leng pen hih pen hun hoih khat a zangte a pan hih thuthuk teng ding a i cih dan a bawlung sui khawng i et ciang maw. Premier League khawng, Champions League khawng ah Argentina te hi a khatna i cih theih loh nading a hi a base te maw in. Point bangzah ni hiam cih leh, kei zong tua point ciang hing cih khawng khat maw. Ahih kei leh point om kei hangin ah tua pen i tel nading khat pen tua a lunglutte a panin. Ahi zong ding a i cih dan mah a, a tamzaw pen ei bek hi tuan lo maw. Tua hin ei i khankhiat, ei i awkhatna ciangah a kipaipai hi in ah, ahi zong in ah hih pen a thu dan in ah tua pawl, tua pawl cih hong hi lo in, pawlkhatte ngaihsun leh leh, ei, tam kan toto leng tua pen kipaisual thei vaw ci-in. Tua pawlkhat zong paisual om thei maw. A thei veve zong om ding. Ahi zong pawlkhatte na kankan in ah tua hang man zong i pu i pate zong Khristian a nusuak om ahi maw. Amau zong a tua amau i kan behna om kei leh Khristian zong a na tung lo thei dan suak hin. In a Kha Siangtho nasepnate bang hi a kan ciang nading bang ciang om hiam cih leh. Tua khit ciang hi a thu dan a hi a omzia hin, a omzia kan dan kibang hin, ahi zong tua khit ciangin a khiat dan kibang lo. Scientist te bang ahih leh data collection in a paizia teng hoih tak kankan in ah tua pen khat le khat pen san dan kibang lo om ahi maw, scientist te. Tua dan mah zong Lai Siangtho i tawi kibang in ah, Khristian lak panin ah i san dan zong kibang lo in ah, tua teng pen bulkip i san dan khat neih ding hi in, ahi, tua pen a thupi maw. Tua khit ciangin ah mi san dan, ahih kei leh a tuamtuam in ah school of thought, mate, Mangte in ah school of thought i cih ding a, i cih dan a, hih a a tuamtuam updan sandante pen a kan zote a pan in ah, a diakdiak a khangnote a pan maw, in le thuthuk kan nuamte a pan pen hih ding a victory cih dan in ah, hih i Lai Siangtho ahi zong, theology teng ahi zong, hih ding a a cih pluralism maw, inclusivism maw, exclusivism maw cih pen, tua pen a bulpi ang pai in ah, tua khit ciang a Topa Jesu Honpa le Kumpa bek ci a i san le, exclusive lam i san le a pomte a khat pan in ah, a gupngah kitan thei maw, kitan thei lo maw cih Calvinism le Arminian pen ngom veve. Ai ve maw, i kiphawk lo hang, oi, ama upzia pen puaih thum hi ei, puaih li hi ei cih dan. Ama pen limited atonement ciang sang thei kei cih pen a na tel, a na thuk kante in ah i gengen ciang ong na thei lo mahmah ding cih khat. Mate, i subject khat ah i theihna ciang khat pen kithei ai ve maw. Bawlung siamte zong pen i deih dan kibang sam lo. Ai zong a siam 10 gual leng pen tua lakah mi tampi tak in i deih teng pen bangzah hiam aw khat, sagih le giat a kihel thei cih dan mah. Theologian te maw, Lai Siangtho i cihte zong amau i school of thought namnam ah zong bangci a kiva le a siam pawlkhat na om in ah, tua khit ciang hih upzia zong, theology zong ong develop toto in ah, tua teng zong pen tua lak man pawlkhat pen i gam mang tung in ah, tua teng pen en in ah, tua teng a ki-um toto dan suak in ah, tua pen a paizia maw, tua a huampi Bible study nading in ah thuthuk mahmah in ah, a ukte a pan in ah tua teng ong gen hi ning ei, lungdam ei. Maisak vo. Tuni i biakinn sungah, i biakinn sung pulpit ah nih vei ka din theih nadingin ka cidam nang, kha sungah ka nosuah nang, thungetna ah hong phawk un ci-a February kha 22 ni no mai-ah kong gennate Topa in hong sang in ah thupha ka ngah a, hih lai kong tunna nam li sung panin ah nam nih hong gen ning, nam nih bel kisam deuh lai. Theisak nuam mahmah ding hi lo ding cih dan hi. Ka khuh lam tawh kisai pen hong nuamtuam i Pasian in minthanna tang ta hen. A mi siangthote in hong thungetsakna hang uh hi cih lungdam thu teti khan loh phamawh ci-a hong ding hi. Tua ciangin ah siavuan hoih, siavuan pha, taksa lamah cidam nosuah nang, kha lamah nosuah nanga kong zotna mun ahih mah bangin ah i siapa tawh ni 20 ni nai khat le a langin ah siavuan appointment hong laksakna cidam tak mah in kilak thei in ah, tua tuni sun hun i biakpiakna i man zawh ciang Pasian in ah thupha hong pia in ah zatui zong ka na thoh thei pah a, tua zong, oh, ma nung zaih sawm. Tua zong lungdam thu a hong ko hi. Hong pai lai ding a maban nihte ah Topa hoihna teti kong khan kik theih nadingin tatkhiatsa mi siangthote in ah thungetna mah tawh nong ap ap uh a thu nong ngetsak sak lai ding uh tua hong thum hi. Tua lungdam kohna le thunget a maban a om lai nihte hi a, tun a tua teng tawh khawl leng zong no lam pan hun mahmah ding, kei bel hun am thei kaite tawm hong am lai ning. Amen. Kei teti khanna a om bangbang a cih tunung Sani ni pen kuamah hong ding lo in ah, Tuni pen Sia Khum No tawh kitan lian, amah hong tutsuk ma kei hong dingkhia lian. Am taka am ding a ci ngei. Tua ahih manin ka am nopna pen 2017 kum antang thunget hi-in ah ka lungsim sungah hong suak, kei ngaihsutna, kei i Pasian ka upna ka sanna pen la ah bawlcing tengin sa ding ka cih leh sa man lo deuh. Tuni 2017 a antang thunget a ka lungsim a suak, ka lungsim sunga Topa hong piak Pasian kammal le kei ka hutawp donga phat dinga ka kizawhna la khat hong sa nuam hing. Inah taihkholh cih zong om ngawp khol lo ahi cianga i guitar pu in hong dinpih limlim hen cia tuni ka na cial hi ei. Kinai mah leng ka lungkim. Tu suan ai lo bat a. Sorry ma. Tawmcik hong ampak lai ni a, amah tawh dinkhop zong tha ngai. Kei kong din simin ah Philippi a lian 4 a neu 4, Topa tungah lungdam tawntung un cih mah a deih hi. Nidang ciangin ah hun khawng hih ban a mawkna kong ngaih hi lian lai leh tua lungdam tawntung cih zong la khat sa nuam lai ing. Tuni a ka sak ding ahih leh pen, i mawhna hanga hell sung a tung ding Pasian in a tapa tawh hong tan. Johan a lian 3 a neu 16. A Jesu mahmah, Pasian tapa Jesu mahmah in ah Kolosai lian 2 a neu 14 sungah leitung mihingte i mawhna le leitung mihingte i khelhna kici khempeuh Calvary mual singlamteh tungah kilhcip ing ci aw. Halleluiah. Halleluiah. Ka din cih lai kong ngensa halleluiah tam mahmah pen kei mah hing maw. Tua zawh ciangin ah leitungah unau i hi zong, pata i hi zong, nupa i hi zong, ama sih dan kei si mai ning ci-a, tu ciangciang kum 68 ka phakna bel a pa tangin si a, a u tangin si a, a nau tangin si cih bang za nai lo ka hih cianga i Pasian tapa pen mawh neite a ding hong sih ngeu pen tua Kolosai lian 2 a neu 14 ah tua pen ka lungdam mahmah ahi ve maw. Tua ciangin ah i mawhnate kilhcip bek tham lo in ah Isaiah lian 1 a neu 18 sungah leitung mihingte mawhna si banga san pen vuk banga hong silsiang kikin midik a hong sang hi aw. Halleluiah. Tua ahih manin ah midik a hong san nadingin ah kei ka mawh hi, ka khial hi, ka nuntakna limlim khial veng aw cih lungtang i neih leh Johan masa a lian 1 a neu 9 sungah a kisik kik lungtang pen mihoih midik a i Pasian in hong sang hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Halleluiah cici leng pen a nuam napi in ah a dangte hun sawt deihte tua zah ci ni maw. Halleluiah. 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 Amen. Halleluiah. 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 Amen. Ka mawhna hang hell sung tung ding sihna thuak hong tankhia Pasian. mah. Nang i na lian zen si. I na lian bel, i na sang pen Honpa Jesu Topa ka mai nang singkhuam tingah na si nang bua zen maw. Ka maw na si bangsan khinsa vuk bang hong ngolsak ki. Ka maw mai na na si manpha ka hi tawp dong pha ning. Ka hi tawp dong pha ning. Topan thupha hong piaksak ta hen. Taikhol lohpi a, a hoih mahmah guitar hong tumsak le a paisuak hong zuihsak i siapa, ka siapa, Topan thupha hong piaksak semsem ta hen. Lungdam. Hello, hello, hello. I dam kim tek hia? Vekpi a ding ni la, ding ni la. Pasian phat khawm ding zaw ning. Sorry, sorry. I vekpi a hallelujah ci thum vei ci ni la, tua hi ciang i worship kipan ni maw. Khat, nih, hello. Okay, ready? Khat, nih, thum. Hallelujah! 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 Amen, amen, amen. Amen. A lisimin ci zaw Topa phat khawm ci ni a. A nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna. Aw kicing den hi. A nisimin a thumanna, aw a nisimin a kamciamna, a nisimin hong pia thuphate. Aw kicing den hi. Amen. Huipi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong om den. Huipi tuihualte. Huipi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong om den hi. Zakai ci om ngei lo, lapla ci om ngei lo, hong let den a vanglian khut tawh. Nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna kicing den hi. A nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong pia thuphate kicing den hi. Hong pipih tuihualte a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong khawm thei. Huihpi tuihualte, huihpi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong khawm thei. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong khawm thei hi. Zekai ci om ngei lo, latla ci om ngei lo, hong len den a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi. Nisimin huihpi tuihual, huihpi tuihualte a daisak thei Topa. Amen, amen. A tawntungin ei tawh hong khawm thei. Huihpi tuihual, huihpi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong khawm thei hi. Yeah. Zekai ci om ngei lo, lamla ci om ngei lo, hong len den a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi. Nisimin. Oh, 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 oh. Amen, halleluiah. Nisimin hong phong den. I biak Pasian phat khawm lai ding hiam? Amen. Amen. Amen, halleluiah. Khut beng khawm ciat hi. Khangno gila tho tawkin, pa bua va kong tan zo, i mu ngei nai lo Topa hoihna hong nga. Khangno gila tho zanin, lungkhamnate nuisa le suang a hi poma hi, a hun om lai Topa mai hi. Tho, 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 khan lo hun ta, a kikisai kong ni. Sing le suang a hi poma hi, a hun om lai Topa mai hi. Louder, come on. Tho, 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 khan lo hun ta, a kikisai kong ni. Sing le suang a hi poma hi, a hun om lai Topa mai hi. Tho, tho, tho. Tho, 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 khan lo hun ta, a kikisai kong ni. Sing le suang a hi poma hi, a hun om lai Topa mai hi. Tho, tho, tho. Tho, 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 khan lo hun ta, a kikisai kong ni. Sing le suang a hi poma hi, a hun om lai Topa mai hi. Tho, tho, tho. Tho, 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 khan lo hun ta, a kikisai kong ni. Sing le suang a hi poma hi, a hun om lai Topa mai hi. Tho, tho, tho. Tho, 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 khan lo hun ta, a kikisai kong ni. Sing le suang a hi poma hi, a hun om lai Topa mai hi. Pong, pong, tho in Topa, na hoihna ka gen gen ci, a ngai penpen mi khem a sak ding hi. Yang in, yang in om, no hun ta hun ciang zong, na min phat ding Topa hong hong to hi, hong hong to hi. Hong hong to in Topa, na hoihna ka gen gen ci, a ngai penpen mi khempeuh a sak ding hi. Lam in ciang in om, no hun ta hun ciang zong, na min phat ding Topa hong hong to hi. Na min phat ding Topa hong hong to hi. Amen, amen. Halleluiah. Sincere. Nang nusia ngei lo hi. Nang hong it lua hi. Sihna gam bang ka khualzinna, itna cittui lunggulh in, Topa ka kha keu zel e. Gim le pam a khim bang zi, ka sak aw khempeuhte zong lungkia na aw vive hi. Dotna tampi in hong bawl, Satan in lungsim hong lametna khempeuh a bei ciang, gualte kiksak thei pa nang kong deih. Huihpi tuihual a uk Topa, kulhpi cingsak, kulkeute a hingsak kipa. Ka mailam munte na khut sung om hi, a patna le a tawpna Pasian, a tawntung in nang kisam den hi. zo, lungkiatna aw vive hi. Dotna tampi kong ko, zeitha nem in lungsim hawm in, a khempeuh a bei ciang, mualte kiksak thei pa nang kong deih. Mipi tui wan a up Topa, kulpi cingsa, kulkeute a hingsak hi pa. Ka mailam hunte na khut sung om hi, a panna le a tawpna Pasian, a tawntungin kong kisam den hi. Topa, Topa, a panna le a tawpna Pasian nangmah na hi. Nangmah liansak ung ei Topa, nangmah lian hi Topa. Topa, ka kha keu zel e. Na kim na pam a kim bang si, ka sa aw khempeuhte zong lungkiatna aw vive hi. Dotna tampi om aw, zeitha nem in lungsim hawm in, lametna khempeuh a bei ciang, mualte kiksak thei pa nang kong deih. Mipi tui wan a up Topa, kulpi cingsa, kulkeute a hingsak pa na. Ka mailam hunte na khut sung om hi, a panna le a tawpna Pasian, a tawntungin kong kisam den hi. Topa, Topa, om siasia lai hi a, i biak Pasian hi. Halleluiah, Topa. Na kammal ka galiam huai pen, na thu in ka zuih ding lampi, na min in ka gualzawhna, ka hatna hi. Na kammal ka galiam huai pen, na thu in ka zuih ding lampi, na min in ka gualzawhna hi, ka hatna hi. Amen. Na kammal, na kammal ka galiam huai pen, na thu in ka zuih ding lampi, na min in ka gualzawhna hi, ka hatna hi. Amen. Na kammal ka galiam huai pen, na thu in ka zuih ding lampi, na min in ka gualzawhna hi, ka hatna hi. Amen. Na kammal ka galiam huai pen, na thu in ka zuih ding lampi, na min in ka gualzawhna hi, ka hatna hi. Na kammal, na kammal ka galiam huai pen, na thu in ka zuih ding lampi, na min in ka gualzawhna hi, ka hatna le a tawpna Pasian a tawntungin kong kisang den hi. Te kingsak thei pa na kong thei, tuipi tui huang a um Topa, kulpi cingsa lungkeute a i dingsak hi pa. Mailam hunte na khut sung aw, a paina le a tawpna Pasian a tawntungin kong kisang den hi. Topa. Halleluiah, Topa. Sang den ing Topa. Lian Topa, lian si ciang Topa. Na kha nuai kei hong sel in, a vanglian, a vangliatna khut tawh tuipi hong khang in, van hong kin ciang, lauhuai tuipi kei in leng khawm ding, dahna tuaute tung thu neipa Pasian kong nei man om hi ciat Jesu. Kha Jesu kha ka tawltak hi. A vanglian Pasian kong nei man om hi ciat hi a, tuipi hong khang in, van hong kin ciang, lauhuai tuipi leng in leng khawm ding, dahna tuihualte tung thu neipa Pasian kong nei man om hi ciat hi. Tuipi hong nung in, van hong kin ciang, tuipite in leng tung thu neipa Pasian kong nei ciat ni, Pasian kong nei man om hi ciat ni. Pasian nang kong nei lungdam si nge. Lauhuaina kiam le pam ah om mah taleh, nangman na tate hong ngiat lua in, nangman na tate na khanhuai in hong kem den lungdam si nge maw Topa. Halleluiah, Topa nang na lian. Amen. Topa, lungdam nge maw, ciang nong gualzawhpih Topa. Nangman konte uh Topa hong gualzawhpih ngiat lai ta la Topa, nangman hong sermon ding ahi Sia Khai Bawi tungah nangman ka zak ding thu le late Topa nangman, aw, minthansak ngiat ta in ci-in Jesu min suang in thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Halleluiah. Halleluiah. Hello. Kei lamah ei nuam lian ei tun. Tuni takin ah hun nuam ngah kik hang a, biakinn siangtho sungah hih bangin ah Topa phatkhawm thei dingin ah nang le kei Topa in hong puak lai ahih manin ah Topa in minthanna, vangliatna, pahtawina tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I khut taklam lamto dih ni ei. Nautawina i khut kham pian in ah. Kai le i khut taklam sing hiauhiau ni. Sia Mung Tuang dan le sing hiauhiau ni. I khut i veilam, i veilam, i veilam zong. I khutte hi dan a i sinsin. I lu khawng i peipei. Ai lungdam ei. Worship bang ciangin ah kei bang, bang zang thei ka hiam cih leh ka kawng khawng kuai thei e. Khawng deihtaka ka tha zal in ah, bang a le tua i kizal cianga i elzang khawng puak lak in ah nuam mahmah ven maw? Tua dan khawng le hih bang a deihtaka worship sung khawng ka kihih cianga ka pumpi a nop hun tampi om. Ka khen nopna bang hiam cih leh a worship sung mahmah zong deihtakin ah, na lungsim ah hong suak khat, na damlohna khat lawnga, na natna thu pia a, ahih kei leh tua worship sung mahmah in zong, ahih kei na lungsim sung a suak laitakin zong nang tungah hong suak khat hih lecin tua tungah damna om hi ei. Halleluiah. Mi hong thungetsak sese zong kul pah loin nang le nang tungah Topan damna, a vangliatna hong pia khin. Tua hi tak cianga kei a ding bangin ah worship bang i neih tak ciangin ah, ka kimah te hong mu thei zel ding hi uh teh, khatvei tak ciangin ah kizan thei in ah, ka kawng khawng kuai in ah, ka khe khawng lawn, ka khut khawng ka hih tak ciangin ah ka van tampi hong zang. Ka khut khawng ka sinsin tak ciangin ah, ka khut a hik melmal, thugen ding khawng pen huk, i ci khawng a hik melmal ciangah i thugen pai vet lo e. Worship sung khawngah zong, a mai pan a deih takpi a hong kilok in ah, kei mahmah kisatsuah a hi dan a ka kisin kei leh khatvei tak ciangah, ka ci zang zo lo. Tua hi ciangah aw kei a ding ka thazanna pen aw hih nam khat hi ei ci. Kei le kei kithei kei tak ciangah kei pen khatvei tak ciang ka khe khawng lawn in ah, exercise khawng bawl in worship sung khawng kei le kei kikuai cih dan in ah om zel hi. In ah nang zong tuni in ah phatna biakpiakna sungah hi zongin, koikoi ah na om zongin na sungah hong suak a, nang le nang a dingin ah aw hih hih leng dam ding hi veng aw cih khat hong suak om khawng ciang na sem ziauziau lel lecin Topa in ah nang a dingin ah nang mahmah zong zangin ah Topan damna hong koihsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni thugensa teng zong tampi kicing khin hi napi in ah tawmcik khat hun i la to ding a, saupi la nawn lo in ah nungkal sawn, nungkal sawn in ah Mission Sunday in ah Jesu hang bekbek in ah vangam kilut hi ci in ah, limtak in ah ka gengen a. Tuni in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Tua bangin ah Jesu hang bekin ah vangam ngah khitna thu eiten sang khinin i om tak ciang, Khrist tungah kinga, Jesu Khrist suangpi tungah kinga cih tua tawmkhat gen nuam ing. Lai Siangtho mun nung kalsawna ka genna sung mah khat kong la ding a, Johan a lian 2, John a lian 2 a neu 5. Ahi zongin Jesu nu in nasemte kiangah, ama hong gen bangbangin gamta un, a ci hi. Jesu nu in ah nasemte kiangah bang vaikhak hiam cih leh, ama i hong sawl bangbangin ah sem un. Tu un hong cih leh tu unla, pai un hong cih leh pai unla, sem un hong cih leh sem unla, huahtakah om un hong cih leh huahtakah om un. Ama hong gen bangbangin ah na na gamta un, ci-in ah thu a na gen tak ciang, Jesu nu Mary in ah Jesu pen ahihna tel lua mahmah ahih manin, Jesu ahihna le a septheihna pen Jesu a pian ma pekin a nu Mary tungah Pa Pasian i hopihna, vantung mite hopihna pen a nu Mary tung kilang khin a, a nu Mary in Jesu pen hih dan mi hi cih pen tel mahmah ahih manin nasemte kiangah thu a na vaikhak ahi hi. Jesu in ahih leh, "Nu aw, ka hun cing nai lo hi. Bang hangin ah hih bang ahi dingin ah, a sem dingin ah hong gen na hiam?" ci hi. Ahi zongin a kitangsapna munah Jesu in ah sem hi. Tuni-in ah thulu masa dingin ah Khrih tungah kinga, Khrih tungah kingakna. Khrih tungah kingakna i cih tak ciangin ah, denin ka gensa mah bangin, Jesu singlamteh tungah hong sihna hangin ah, tua hong sihna ken umin, tua ka upna tawh, tua Jesu hong sihna hangin ah ken sianthona ngah kik ing a, tua hong sihna hangin ah ken Pa tawh kipawlna ngah kik thei ing a, Pa Pasian in ah tua singlamteh hong pia-in, tua singlamteh tawnin Jesu hong khai-in, tua in kei in ah diktanna le sianthona ka ngah khin hi cih i nuntakna ah i na san khit, i na up khit, i na letkip khit tak ciangin, Khrih tungah kinga i cih pen tua a um khin mite adingin ah, kingakna cih pen thupi mahmah, thupi mahmah hi. Tuni sun thungetna ah, hiah Australia pana hong pai Siamah Sannu, thumvei bang a min ka lawh cianga khatvei man pan kai ve tuni. Sanno, Sanno ci ci. Sanno hi kei ve aw, Sannu hi ve aw ci. Siamah Sannu sawspit hong nei in ah, tha ngah mahmah hi ung. Jesu Khrist hangin ah eite sianthona i ngah khit tak ciang, tua singlamteh tunga hong sihna le tatkhiatna ciang bek hi lo dingin ah, i nuntakna sungah tua lungdamna thute i pulak kawmkawm mah in, i deih i sapte i nget kawmkawm mah in, lungdam i koh kawmkawm mah in, ute naute, Topa hopihna aw ngai ni, cih pen hong gen kiukiau. Tuni a ka gen nop bulpi pen tua hi. Topa in ah nang adingin ah bang hong deih hiam? Topa in ah nang innkuan adingin ah bang kisamsa hiam cih pen tuni mente hun ahih mah bangin a diakin ah papite i lungngaih ding thupi mahmah, thupi mahmah kha in ah ka na um hi. I innkuan sungah Pasian thu tawh i kipantah theih nadingin nu le pate hi a, a diakin ah pate pen innkuan ading lutang i hih manin, paten Pasian thu tawh i tate, i zite i pattah zawh nading, i khansuah zawh nadingin ah khatna i hanciam a kul hi. Hanciam cih tak ciangin ah kei kong gen theih zial pen bang hiam cih leh, a beisa kum pawlkhat hun lai-in ah kei ci le sa mahmah tawh zong Lai Siangtho simna, thungetna le hihzawhna tuamtuam pen hih zo ka kisak hun pawlkhat om hi. Ahi zongin tua bang hih zo ka kisak hun laitakin ah zong kampau zong nuam ka kisa phauphau a, ahi hang tu laitak bang hileh kei a dingin ka vai, ka busy-na tampi teng tawh tua bangin ah hun ka piak zawh nawn loh tak ciang, aw, Topa hehpihna hih khat hang hi lel a, ken ka hih zawh laitakin Topa a lian deuhin bawl kha in, ahih kei leh ka hih zawh laitakin ah, aw, Topa, a bang khat, ahi lam, a lamdang deuh khatin a ngaihsun kha ing a, tua Topa a pen tua dan hi lo. Tua ka hih zawh loh laitakin zong Topa hong itna pen kidang ngei lo ahi ve maw cih pen tua a ngeina dan khata ka hih zawh nawn loh tak ciang ka lungsim sungah hong kilo pen tua ka gen nop in, kei ci le sa in ka zawh loh tak ciang, i ci i sa in i zawh loh tak ciang Topa kha tha in na hong sep pen kitel pan, kitel pan hi. I ci i sa tawh do kei ka in a siangtho mah. Ahi hang i siangtho muhpau kampau bang i kidop zawh loh laitakin ah, aw, ka kidop zawh laitak le ka kidop zawh loh laitak zong Topa hong itna kibang ahi ve maw cih na sungah na khansa theih leh hehpihna taktak a tel cih ciangin ah tua Pasian in hong it veve hi ci-a gamtat gawp ding a gen hi lo maw? Ka gen nopna, hehpihna i cih pen kei mahmah in ah tawmkhat ngaihsunsun in ah, gengen in ah, ka ngaihsutsut tak ciang hih hehpihna i a thukna le a zaina pen Topan a thuk zaw deuh a hong telsaksak, hong telsaksak, aw, hih dan ahi ve maw hehpihna cih pen ka teltel tak ciang hih mah a gengen nuam zel ka hi hi. Hi in ah ka gen nop in bang hiam cih leh, tua bangin ah i ci i sa in zo lo in ah i hanciamna, i hanciamna puk zel, hanciam zel, puk zel. Ahi zongin ah Topa tha kisam i hih manin ah Topa tha in ah tua i hih zawh lohte hong huh in ah hong sem zosak ding. Tua bangin ah i sep zawh tak ciang bang om hiam cih leh, Topa hoihna a thakin ah i nuntakna sungah kimu to, kimu to. I hih zawh loh ciangin zong, aw Topa, ka hih zawh nadingin ah, aw Topa, ka sep zawh nadingin ah, tua pen hong kiphawksak leklek i sungah Topa ompihna, Topa hopihna khat. Hi in ah ka gen nop bulpi in bang om hiam cih leh, dena Pasian thu lungngai, i deih i sap teng Topa kiangah pulak pulak, hong piak thuphate hangin ah lungdam ko, lungdam ko. Tua pen thupi mahmah napi in Topa in nang a dingin, nang innkuan a dingin bang hong hopih hiam cih pen Topa aw lungngaihna, lungngaihna pen kisam mahmah, kisam mahmah. Lungngai, khatvei tak ciangin ah ei kia i om laitak ahi zongin ah lungngai dide. Topa hong hopih in, hong telsak in, ka kalsuan zia ding hong telsak in, hong musak in, a siapha hong telsak in, ci-a eimah i ki-ap khit tak ciang Topa lam pan hong pai a phi pen i ngak ding, i san theih, i san ding pen nak takpi in ah thupi hi. Tuni in ah nang kua tungah kinga na hiam? Jesu Khrist suangpi tungah na kinga hiam? Jesu Khrist suangpi tungah i kinga hiam? I kingakna koitak hiam? Dena i Lai Siangtho simna Johan a lian 2 a neu 5-na ah, Jesu nu in a nasemte kiangah, Ama hong gen bangbang inah na na gamta un a cih tak ciang inah, Jesu tungah kinga unla, mihing lam pan inah a kisem thei khempeuh kisem khin inah kitat nai nawn lo hi ta. Mipi a ding inah a kibawl khempeuh beisiang. Dawn ding bangmah om nawn lo. Lengla khempeuh a veka lengtui, lenggahtui kipia nuam, zindona kipia nuam, zindo zu kidawnsak nuam. Ahi zongin ah tua lenggahzu om nawn lo. Om nawn lo, a dawn a om ah a dawn nai lo om hi mawk ahih manin, inntekte ahih leh lunghimawh, zin le lenglate piak ding lenggahzu om nawn lo ahih manin bangci ding hiam? I bilhsa le i bawlsa lenggahzute om nawn lo ahih manin ah tua i lenglate bang pia ding i hiam ci-in ah inntekte lunggim sinkimin a buai mahmah laitak uh hi. Mission Sunday in ah ka gen, hih lenggahzu Jesu sisan etsakna ci-in ah tua munah ka na hong gen a, tua lenggahzu a piang thambel mate, ko khuaten bel thanbel ci ung in ah, a Lai Siangtho sungah thambel na na ci-in, tua thambelpi guk, oh, sagih, guk hi zaw hi. Tua gukte Jesu in ah lenggahzu suaksakin, tua lenggahzu a suahsak tuite, tuite lenggahzu a suak pen tu dong ciang pen bei hi a kicihna pen om nai lo ahi ve, a Lai Siangtho sungah. Tua hi tak ciangah Jesu sisan tawh ka na gentehna in ah, Jesu sisan i a sepna pen tu dong ciang bei lo a, tu dong ciang mah Jesu sisan in a sepna pen sem, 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 sem lai-in, nang na nuntakna a bei khak zenzen leh zong na suan na khakte leitung hun bei dong pen a semsem ding. Leitung hun bei ka cih tak ciangin ah hehpihna a kihon hun ciang ka cihna maw? Leitung hun bei taktak bel hua hehpihna hun ciang ding bek hi in ah. Tua hi tak ciangah tua thambel sunga lenggahzu pen a bei hun a kigen loh mahin, tuni ciang pen Jesu sisan hong sepsakna pen kicing den in ah na a sem den hi lai hi. Tuni in ah ka gen nop khat in ah bang om hiam cih leh, Jesu nu in a nasemte kiangah ama hong gen bangin, Jesu hong gen bangin gamta un. Jesu in ah a sep ding pen a nu nak tel mahmah. Jesu pen mite ading a gentheite, a cimawh, a beidonte a huh ding ngiat a leitung hong pai ahi ve. Lai Siangtho sung i et et tak cianga, khatna ah Jesu hong paina bangteng gum ding hiam ci leng tampi om in cin, leitung ci le sa mahmah tawh a genthei mizawng, mite pampaih mite honkhia ngiat ding. Kha sungah i leh kha dangtak mite, kha gilkial mite kha an a pia ding. Tua ding ngiata Jesu pen van panin ah lei-ah hong kumsuk ahih manin, tuni-in ah i nuntakna sungah inntekte a buai mahmah laitak Jesu in ama hun tung ta kei leh na a sep mah bangin, Jesu nu in nasemte kiangah bangbang ahi zongin ah Jesu hong gen bangin ah na na gamta lel un. Jesu tungah kinga lel un. Jesu in hong sem ding hi, ci-in ah a gina genna thu Jesu in a sep mah bangin tuni i nuntakna, i haksatna, i gentheihna, i mabinna, vai tuamtuam ah tuate khempeuh pen Jesu tungah kinga a, aw Topa, ka nupa kal uh, ka innkuan sung uh, ka tate tawh kikal, ka u ka naute tawh kikal, ka lawm gualte tawh kikal, Topa kikal sung, Topa, bangmah hih zo kei ung. Kiho le ung, kisiatna le kitelkhialhna vive Topa bangmah ka cih nading uh thei lo hi ung, ci-a Topa tungah, Topa apa, Topa mai i zon tak ciang, tua takah Topa na hong sem leklek, na hong sem leklek mawk hi. Kei a ding na teti khat hong pang leng, ka gengensa ahi. A nunung pen Kawlgam ka ciah dingin ah, ka ban sungah pen sum om vet lo. Kawlgam pen ciah loh phamawh. Sum nei lo, sum nei vet lo. Ahi a ka lansi ding pen ka ngaihsut tak cianga credit card leng bel senpi thei ding. Hua lamah a kisam om ding. Sum le pai pen ka ban sungah pen om vet lo ahih mana bang cih ding ka hiam ci-in ah, banah leitawi dingin zong ka na pai hi. Bante in ah ka credit teng hong check in ah, tua le ka banzat pen hantinten ka va pai le banah ten bang ci hiam cih leh, na credit pen na min laihna panin ah, na min laihna pen tua credit sumpi a ki-ap lo, kiken lo ahih manin ah, nang a na credit bangmah om lo, leitawi kingah lo ding hong ci. A dang khat ah pai leuleu, um kei ving aw, senpi ding hi vaw ci. A dang khat ah pai leuleu, ngah lo. Ka ciah loh lah phamawh. Bang hang hiam cih leh ka zi ka sap nadingin ah a kisam ka letthatsa tho pen kumpi theihpih tayawan tua lai khat kisam in ah tua bawlkul ahih mana ciah loh phamawh. Tua le cih nading thei lo in ah a tawpna ah koi ah pai ka hiam cih leh Bank of America Moss Row ah pai in ah, a sung ka lut ma parking ah om in ah, bangci ding ka leh ci-in ah kim le pam teng state dangah sanggamte khat sum nei thei. Tua ciangin ah, sum met zong kha online pan a kha mu ka hih cianga kei zong ka hopih, ka hopih a le a met tamsa lua in ah la ngam lo. Tua cianga Tulsa ah hua Vung Deih Cing, hua bang phone call zen ka hi ve. Aman sum met kha a kha zel thei ka hih cianga tua hopih ka dot a le ken state dangte a pualamte pe zo lo, pe ngam lo hong ci. Aw lailai aw ci. Cih nading thei lo in ah ka sum zat ding buaina om. Parking ah om in ah ka khitui pen hong tolh ngekngek, hong tolh ngekngek. Aw, leitung nuntak hih bang liang maw ci-in ah, sum le pai haksatna hangin ah Bank of America parking ah pen na kap ngelhngelh ngei hi. Tua tawh bang hih ka lut hangin ah ka credit vai senpi lo ahih manin, bangbang ahi zongin ah ciah lel ning cih ka lungsim khat ah hong suak in ah tua le ciah. A nitak cianga lawmte khat in hong hopih. Ka ciah ding vai le ka vai teng ko kigen thei zel in tua ka gen a le ka laih tua banga sum kisam. Tua na na hopih lecin tua takah sum om ding hi hong ci hiau. Tua le kei zong aw hi maw, tua le ci phot nei lawm ci-in ah phone khia in ah tua amah hong gen pen phone call in ah tua le tua tak pana sum ka deih zah ngah lian ka hi ve. Tua sum ka ngah khit tak ciang zang ka vai teng man hong senpi, inn lam hong ciah. Tua le mawtaw hawl in ah, mawtaw hawl in ah ka vakvak laitak ah ka sungah bang suak hiam cih leh tua laitak in ah, hia pan hong gen mai ning in ah Nu Hau Boi a nuntak lai. Nu Hau Boi pen zato ah Riverside ah om laitak hi in ah ka lungsim sung suak pen Nu Hau Boi zato ah om in ah thungetsak ding cih pen hong suak, ka ep pen khak in ah zato tai vilvel. Tua le amah pen that tungnung a sang pen a na na om in ah ka to. Ka lut zawh a sawt lo tu in ah tua le Nu Hau Boi in ah bang hong, tua tak ah amah Pa Mung tawh na na om a nupa uh a. Tua le bang hong gen hiam cih leh ken pen tua ka haksatna le ka leiba teng pen kuamah kiang gen nuam lo. Tua le tua tak panin ah, Pa Mung in ah tua dan, tua dan hi lo na hiam? Sum kisam hi lo na hiam? Haksatna nei hi lo na hiam? Tua bangah na kisap leh ci-in ah tua ka zat teng khempeuh pen tua amau in ah hong lohsak ding ci lian maw? Oi. No hih ka leiba kuan hong gen a, ken kuamah kiang ka gen lohpi. Kuan hong hilh hiam, vantung mite in hong hilh hiam ci liang. Tua pen lamdang sa lua. Ka ngaihsutsut kik tak cianga ka sung panin ah hong suak khat, Topa deihna, Topa phalna khat tawh ka nasep khat khawl in ah tua thungetsak ka va pai tak ciangin ah kei a dingin ah Topan lampi khat hong honsak kiukiau in ka kisap zah sum pen hong lui khia lian mawk lawmten. Aw Topa, nang tungah kei kinga kha lo, nang nasep theih lam pen ken hong phawk kha lo zel. Zanitak i cell group thulu tawpna, lunghihmawh luatna. I lunghihmawh luatnate in ah Topa i nasep theihna pen khaktan. Lunghihmawh lua in ah i zingvai pen eimah le eimah in i hawm tantan tak ciang Topa in ah nang a dingin ah a sep theihte pen hong khaktan hi kei in ah, kikhaktan, ei lam panin ah tua sepkhuan pia lo in ah eima sep theihna ciangah vaihawmhawm i hih manin i nuntakna sungah i khitui a luan loh dingpi a luan hun tampi om thei. I kah ding a kisam lopi un i kah hun tampi om thei. Tuni in ah Jesu sungah kinga in ah Topa ka zingvai nang hong hawmzaw in ci-a i nuntakna khempeuh Topa i ap theih tak ciang Topa in i zingvaite hong hawm a banban. A masa in ah i sepna tungtawn panin zong Topa in aw vision hong pia ding, tua sem o, tua sem o, tua ci gamtat o. Na mailam hun ding in ah tua ci lecin, tua ci, tua ci. Topa in pen ei a ding pen zingvai. Tua i cih tak ciang zingvai hawm ding i cih tak ciangin ah na sem lo khawngah om hi o ding cih bang hi lo maw? I sep zia ding le i kalsuan zia ding pen Topa in hong hawmsak dimdem. Tua bangin ah i sep to, i om to, i kalsuan toto tak ciang mailamah hong pai ding hunte ah aw Topa zia i cih pen, Topa tung kinga i cih pen hih dan ahi ve maw? Inntekte a dingin ah lenggahzu bei hi. Ahi zong a nu in nasemte kiangah Jesu hong gen na mang un, ama hong sawl bangin na na mang un a cih tak ciang inntekte a dingin ah zingvai Jesu in ah hong hawm lel in lengla a pai khempeuh mi a dingin ah lenggahzu Jesu in a limzaw in pia hi. Tuni in ah i nuntakna sungah i haksat mahmah laitak pen aw hih pen kei a dingin a khum mahmah a piangsak thei Jesu hi. Jesu in ah kei a dingin ah na hoih lian khat sem nuam ahi ve maw ci-in ah Jesu lamah i hei theih tak ciang i nuntakna sungah a kha mahmah pen a khum mahmah in Topa in nang a ding kei a ding hong heisak thei Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. A nihna ah Khrih sungah upna i cih bang hiam? Khrih sungah upna i cih bang hiam? Upna neu, upna lian cih bangin zong i Lai Siangtho sungah, Mate 17:20na bangah upna an kamtang cia, upna neu mete, na neih vua leh mualpi kin un na cih vua kin ding hi. Upna i cih bang hiam ci-in ah tomcik khat i gen nuam hi. Khat veivei tak ciang mihingte in ah i up zawh manin Pasian in ah hong tankhia kisa kha hi. Upna thupi lo a ci hi lo kai maw? I up zawh manin Pasian in ah i mawhna khempeuh hong maisak hi zaw hi ci-in ah kila kha thei. I up zawh man hi helh lo. Hih munah bang gen nuam ka hiam cih leh, A taktakin ci leng upna thupi mah hi. Tua sangin a thupi zaw in i uppa i tel mahmah ding thupi hi, ci-in ah ka na gen nuam hi. I upna pen thupi mahmah. Ahi zongin ah tua upna sangin ah a thupi zaw bang om hiam cih leh, tua upna i kalsuan theih nadinga i uppa ahi Jesu hong sepsak sa tungah kinga a i tel mahmahna pen nak thupi zaw lai hi. Tua Jesu i hong sepsak pen i tel mahmah tak ciang i upna zong hong lian ding hi zaw hi ve. Halleluiah. A Jesu tel lopi in, a Jesu in bang hong sem hiam? A Jesu in ah nang a dingin ah, kei a dingin ah bang teng sem hiam cih i tel loh tak ciang, khatvei tak ciangin ah i upna tungah ei pen kitai kha in ah, i up zawh tak ciangin ah thahat kisa. Khatvei tak ciangin ah i up zawh mel loh ciang thanem kisa. Ahi hang upna i cih pen thupi mahmah napi in ah, i uppa i vangliatna le i uppa in ah nang a dingin ah bang sem khin a, i uppa in ah nang innkuan a dingin ah bang teng vaihawm khin hiam cih pen tel mahmah leng i vai siang mahmah hi ve aw. Halleluiah. Hih takah Lai Siangtho siam mahmah, BB, BB ci-in ah a long form, a long form ding thei keng in ah, Warfield in ah bang na na ci hiam cih leh, upna in hong honkhia lo hi. Ama gen nop bulpi pen bang hiam cih leh, Jesu in telsak nuam lua. Upna in eite pen hong honkhia lo hi. Jesu Khrist i upna in hong honkhia zo hi lo lai hi. Jesu Khrist i upna in hong honkhia zo hi lo lai hi. In ah tua leh bang hiam a cih tak ciangin ah, upna tungtawnin Jesu Khrist in hong honkhia hi zaw hi ci. Kilamdang ahi maw? Khatvei hong gen lai ding hi. Upna in eite pen hong honkhia hi lo ci maw hih pan. Jesu Khrist i upna in hong honkhia zong hi lo lai hi. Upna tungtawnin, upna tungtawnin Jesu Khrist in hong honkhia hi zaw hi. Upna tungtawnin Jesu Khrist hong honkhia hi zaw hi. Hotkhiatna, hotkhiat theihna ding vangliatna pen maw? Hotkhiat theihna ding vangliatna pen upna sung om lo a, i upna a kingakna Jesu Khrist sungah a om hi zaw hi ci. A kitel bialbual tam maw? Hih pen ken zong ka sim cil a, hih bang om thei ding maw leh ci. Tua leh ngaihsunsun na hi lo zen. Hotkhiat theihna ding vangliatna pen i up mana hong honkhia hi lo. Hotkhiat theihna ding vangliatna pen upna sungah om lo a, i upna a kingakna Jesu Khrist sungah, i upna i a kingakna Jesu Khrist sungah tua vangliatna om zaw hi. Tua hi tak ciangah tua i upna zong pen upna tungtawn beka hotkhiatna a ngah maw? Upna tungtawn beka hotkhiatna a ngah. Tua le tua vangliatna up, tua hotkhiatna ngah theih nading vangliatna pen i upna tung hi loin tua i uppa ahi Jesu sungah om zaw hi a ci nuam ahi ve. Halleluiah. Topa in hong telsak ngiat ta hen. I upna sangin a thupi zaw i uppa ahi hi. I upna sang a thupi zaw i uppa. A gen nop bulpi in bang hiam cih leh, Upna pen thupi hi. Tua um i hih theih nadingin i uppa a om loin um kici thei lo ahih manin i uppa pen i tel mahmah ding. Jesu Khrist i a sepna le hong sepsaksate pen i tel mahmah ding pen tua pen thupi hi ci-in ah a na gen nuam hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Khrist sungah upna i cih in i uppa i tel mahmah ding. Amah in ah bang ciang kei a ding hong sem a, bangtan hong sem hiam? Tuni-in ah tua i uppa ahi Jesu Khrist hong tatkhiatna thu, ama hong sepsaksate a thuk zaw le a zai zaw in ah Topa in hong telsak ngiat ta hen. Khrih om loh hi thei lo. Jesu Khrih om loh hi thei lo i nuntakna sungah. Leitungah kipawlna tuamtuam om hi. Pawlpi tuamtuam zong om hi. Denin ah Doctor Khup in zong hong gen khin hi. Christian upna om mah bangin ah biakna tuamtuam, Muslim upna, Buddha upna le upna tuamtuam om hi. Tuaten zong bulpi khattek, upna khattek kilen kip hi. Tuni-in ah ei a dingin ah Jesu Khrist pen i nuntakna sungah om loh theih loh, a hi thei ngiat lo. Tua Jesu Khrist pen i nuntakna sungah tua tung kinga lo a, tua tungah kilam lo a, tua tungah a kalsuan lo nuntakna ahih leh pen kipaikhial ding ahih manin, tuni-in ah Jesu Khrist ahi suangpi nuntakna hong pia, eite a dingin ah na hong sepsak khinpa Jesu Khrist tungah amah pen founder in ah koih in ah, amah pen bulpi in ah koih in ah, amah tungah a kilam thak ngiat i nuntakna, Jesu Khrist tungah a kilam nuntakna i neih ngiat ding pen nak takpi in ah i Khristian nuntakna pen thupi mahmah, thupi mahmah hi. Khristian hong kipanna koi pan hong kipan hiam cih leh, Pasian in a Tapa Jesu pen mawhnei mite a dingin ah van panin ah lei-ah mawhnei mi bangin ah hong tuaksuksak in ah, mawhna khempeuh singlamteh tungah a pua dingin hong paisak a, tua Jesu in ah nang le kei a dingin hong sem, tua Jesu in ah nang le kei a dingin ah hong zawhsaksa, na khempeuh Jesu in hong zawhsakna, tua Jesu panin ah, tua Jesu panin ah kipanin Christian, Christ, Christ, Christ le mipi kigawmkhawm, Christmas, lungdamna thu khawng pen a lungdam bawl, lungdam bawl khawng ciang bel lim gen mahmah hangin, a taktakin lungdam bawl bang pen kalsima i gengen ding khawng hi zaw lai ve. Lungdam bawl, ei a dinga a thupi mahmah Jesu hong suahna, ei a dingin ah a kinawlkhin thei ngiat lo Jesu hong suahna hi mawkin, Christ, Christ hong piankhiatna, Khristiante hong piankhiatna a bulpi pen Jesu hi mawk ahih manin, tuni-in ah i nuntakna sungah hih Jesu hong sepsakna le Jesu ahi suangpi a tungah kinga siamin hi leng, amah lo-in ah i nuntakna ah, amah lo-in ah kinungta thei lo cih i tel tak ciang, aw, Jesu aw, nuam lua ung, i cihcih loh ding a dang om ngiat lo hi mai hi. Singlamteh tungah mi khat peuhpeuh hong sihna hangin ah i mawhna a mai hi zenzen lo hi. Tuni-in ah Calvary singlamteh tungah Donald Trump hong kikhai leh i mawhna a mai ding hiam? Mai dek lo ding hi. Singlamteh tungah pilna tawh a kidim, ahih kei leh hauhna tawh a kidim Elon Musk te hong kikhai hangin ah nang le kei mawhna pen a mai hi zenzen lo. a siangtho, a vanglian, a nungta Pasian Tapa Jesu tuuno khat bek a neih amah hong kikhai manin ah tuni-in ah eite gupkhiatna a sang thei, nuntakna thak a ngah theite i hi hi. John Wesley in ah bang na na gen hiam cih leh, hih John Wesley pen England gam a dingin ah Pasian in ah a na zat mahmah khat hi-in ah, England gam a khanglosak mahmah John Wesley hi a, a tangthu a kigen tak ciangin ah hih zahtakin ah England gam a khantohna pen John Wesley hang hi ci-in ah gen leng kikhial lo ding hi ci-in ah mipilte na na gen hi. Tua leh hih John Wesley in ah bang na na gen hiam cih leh, hih bangin ah England gam sungah Pasian na semin ka lawhcin mahmahna thusim khat hong gen in hong kicih leh bang gen ding ka hiam ci-in ah hong gen tak ciang, hih pa in 1738 pan kipanin tuni dongin Jesu Khrist thu mah gen gen ing, ci ahi pan maw. Jesu Khrist thu mah gen gen ing. Amah bek mah bulkip muanhuai innkhawmpi hi a, amah bek na khempeuh kicinna hi a, a patna le a tawpna zong amah mah ahi hi, cih pen ka gen bulpi ahih manin, tua in ah mite nuntakna lamthakin, tua in ah England gam sung khanglosak hi, ci-in ah John Wesley in ah na na gen hi. Tuni-in ah na innkuan sungah na zite, na pasalte, na nu na pate, na sanggamte in Pasian hong it ding, Pasian lamah hong kilehkik ding na deih leh Jesu hong itna thu gen belin nei lecin. Jesu hong itna thu gen belin nei lecin. Itna pen thupi mahmah hi. Tu sun in ah, tu nitak lam in ah, Kimpute kiangah mopawi lupna, lungdam kohkikna tua takah ka va pai uh a, ei sung pan zong a pai pawlkhat om hangin, mopa Kimpu thugen ka thangah mahmah, siapan zong gen kik in. Aw, siamah Cing Kik zong a gen kik. Kimpu in ah a beisa hun in ah ka nu ka pate deih loh bangin ah ka gamtatna zong om kha ding, ka khasiatsak zong om kha ding. Ahi zongin ah tun ka pa om nawn lo. Ka nu in a ta ka hih manin, a beisa hun ah thu ka man lohnate hong en het loin ah, hong mawhsak het loin, itna tak tawh kei a dingin ah mo hong pisakin, zi hong pisakin, na hong semin ah, ka nu in kei a ta tungah, a gina het lo a ta tungah hih bangin ah itna hong lah pen na takpi in ah ka lungdam in ah, ka nu hong itna ahi zongin, kim le pam ah u le naute hong itna ahi zong ka tel tak ciangin ah itna thupitna ci-in ah inntek thugenna hong gen hi. Nung khatvei Evangelist and Mission Group te ka thunget vakna uh, hiah Pa Thang Boih te inn ah va nei in ah, tua takah chairman pen Nu Ngen hi ci veng aw. Nu Ngen i tangthu tomlek hong gen pen tha ngah mahmah ka hi. Innkuan khat om in ah, tua innkuante i inn sungah a om laitak un inn mai panin ah kongkhak hong kikiu hi. Tua kongkhak hong kikiu tak ciangin ah innteknute na honkhia in ah, tua le tua inn mai-ah mi thum om hi ci. Tua mi thumte khatna ah itna, nihna ah hauhna, thumna ah pilna. Hih mi thum in ah kongkhak panin ah hong dawntuah in, "E innteknu, inntekpa, tuni-in ah kei ka min pen itna hi. A khat in ah kei ka min pen hauhna hi. A khat in ah kei ka min pen pilna hi. Hih mi thumte sung panin ah no inn sungah khat pen kong ten loh phamawh ahih manin ah khat pen nong sap loh phamawh ding hi ci-in ah tua mi thumte in ah hong gen tak ciang nupate hong kikum. Aw, tua ahih leh sum le pai kisam mahmah ci leng i tate sangkah nading, a i silh le ten a lei nading hauhna sam ni. Hauhna sam leng pen mawtaw khawng inn hoih lo khawng lei ziahziah ding, huhna khawng pia ziahziah ding ci-in ah kikum. Tua leh, oh, pilna sam leng e, pilna hi leh hauh nading lampi zong pilna tawh kihih thei. Ahih kei leh a tuamtuam pilna tawh na sem leng pen leitungah tu computer hun mete ahih manin ah sem ziahziah thei ding ci ngaihsun leu. Itna pen gen dingin ngaihsun kha lo dan uh hi tuak ahi. Tua leh hauhna le pilna bang sam zaw ding hiam ci-a tua nupate a kikupkop laitakin ah inn tung khan panin ah a tate khat hong kikokhia in, nu aw, pa aw, bangbang ahi zongin ah ei innkuan sungah hong lut dingin ah itna mah nong sap loh phamawh hi. Bang hang hiam cih leh itna nong sap kei vua, hauhna khawng pilna khawng nong sap zenzen uh leh itna om kei leh bangzah takin i hau zong, bangzah takin i pil zongin, nute pate aw, ei pen kikhen kha ding hi hang. Tuni-in ah nu le pa tawh kikhen ding pen ken ngaihsun zo lo hi. Nute pate aw, hong it ing, hong ngah ing. Ka u ka naute tawh, ka sanggamte tawh omkhawm nuam ung, itna mah lunggulh pen ung, itna hong sapsak un a cih tak ciang nu le pa lungsim sukha lua ahih manin nu le pa in, aw, i tate hong pulak khet bangin itna sam ni ci-in ah a inn sung uah itna hong sam hi. Tua kipanin ah tuate inn sungah pen itna in hong luah tak ciang, itna in hong luah tak ciang nupa kal hong nuamin, khat le khat kitheihsiamna hong omin, mawh kimaisaknate hong omin, tua pen, tua itna i cih pen koi panin ah hong pai hiam cih leh hehpihna pan hong pai ahi hi. Tua itna koi pan hong pai hiam cih leh singlamteh tung a kikhai Jesu Khrist tung panin ah hong pai ahi hi. Tua itna koi pan hong pai hiam cih leh Jesu tungah a kinga mite innkuan sungah tua panin ah hong pai ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua itna samin ah, tua Jesu Khrist hong hehpihna innkuan sungah, i nupa kalah, i vai khempeuh ah tua itna mah tawh nungta in, khat le khat kitheihsiamna, khat le khat mawhna kimaisakna, khat le khat kitelsiamnate ahi zongin ah tua itna in hong luah tak ciang hehpihna mah tawh hong kopin, singlamteh panin ah hong luangkhia itna ahih manin tua itna le hehpihna ten innkuan sung na hong sep tak ciang innkuan nuam hong piang hi. Tuni-in ah ute naute, a tawpna dingin bang gen nuam ka hiam cih leh Jesu suangpi tungah a kinga i nuntakna. Peter, Jesu tawh kum 3 bang kikhawl ei. Jesu zia le Jesu sep teng zong thei ei. Jesu pen bang hiam, bang mi hiam cih zong tel buang, tel lo buangin ah Jesu zuizui uh a kikhawlkhawl uh a, a tel lohte Jesu hong dong zel uh hi. Hong paito, hong paito. Tua hi leh a tawpna bang om hiam cih leh hih Peter in ah Jesu pen kum 3 bang a kikholhpih hi napi in, Jesu in Peter kiangah bang ci hiam cih leh, Jesu hong kimat ma-in ah, Peter, zingsang ak a khuan ma-in thum vei kei nong nial ding hi, kei nong taisan ding hi, ci-in ah Jesu in Peter kiangah pulak hi. Jesu ahi, Peter ahih leh Jesu nusia ding, nial ding cih thadah Peter in, aw, Hi buang lo ve pasal ci-in ah ama i ci le sa tawh hanciamna le ama i nuntakna tawh aman tua a level ciang tawh thu hong gen tak ciang Jesu in Peter thugen pen mang tuan lo hi. Thumvei nong nial ding hi. Thumvei nong taisan ding hi. Peter in Jesu a taisan ding pen Jesu in thei khin hi. Tuni-in ah Pasian kiang panin ah na pialkhakna, tuni-in ah Pasian kiang panin ah na pukkhakna, na pukkhak ding pen Jesu in na theih lua, i Pa in thei lua. Ahi hang tua bangin ah Peter in ah thumvei bang Jesu a na nial hang, Jesu van ah hong kahtoh tak ciangin ah Peter pen nakpi takin ah hong zangin, mi tampi takte adingin ah kikhelna a piangsak Peter hong hi mawk hi. Tuni-in ah na puk hun, na pukna, na hoihna mun panin tuni-in ah Jesu suangpi, Jesu tungah hong kilam kik in. Jesu in pen nang, na innkuan, na beh, na phung, na u, na nau hong thei lua, hong tel lua ahih manin, tu laitakin na omzia, na dinmun pen Jesu in nak tel lua. Ahi hang Jesu in nusia lo. Jesu in hong nusia dek lo hi. Tuni-in ah i nuntakna pen Jesu in ah hong nusia nuam lo hi. Tuni-in ah Jesu in i nuntakna sungah a puk cip le a hoi cip le a maimang dingin hong phal dek lo hi. Jesu in tuucing hoih hi a, tuucing hoih in a tuute sihpih ngam hi. Tuute a sihpih ngam pen Jesu bek om hi. Tuute adingin ah a luang a kham ngam pen Jesu bek om hi. Tuni-in ah nang sihpih ngam pen Jesu bek hi. Jesu tungah kinga in, Jesu tungah na vai ap in, amah in nang ading na hong sem pelmawh ding hi. I tanciat ading Topa'n thupha hong pia kimciat ta hen. Ama hopihna hong ngahsak kimciat henla, nisim i nuntakna sungah Jesu ahi suangpi tungah kinga, i mailam hun ding khempeuh Jesu tungah kinga in ah, Jesu, nang pen nang tawh lo-in ah bangmah hih zo lo hi. Nangman zingvai hong hawm in, a ci den ding le i nuntakna khempeuh ama tungah a kinga zo den dingin mimal kim, innkuan kim Topa'n a thakin ah thupha hong pia kimciat ta hen. Lungdam hang ei leh thungetna nei ni maw. Itna tawh a kidim a ka nisim nuntaknate hong kepsak den Topa Pasian, a masa in ah na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, tuni Mente hun in ah Topa Pasian aw, nangman thu manpha tampi le Topa, thu hoih la hoihte Topa tampi nong zasak a, nangma itna le Topa nangma hehpihnate kici ngaih man Topa lungdam mahmah hi ung. A kipat a lai tawp dong Topa nangman nong zawhpihnate lungdam in ah, Topa tuni-in hanthotna hong nei hi Topa, Sia Khai Boih tung panin ah, aw Topa nangma thu le nangma late, Topa Pasian, nangmah hong nei Topa, kote ka hih theih nadingun Topa Pasian aw, nangmah in kote lungsimah na hong sem ta in. Mimal kim khat ciat hong lawng ngiat ta in. Topa Pasian, na thambel sungah Topa, aw lenggahzute bei in ah, aw Topa Pasian, a neipa, aw lenggahte in tel loin Topa om hi mah taleh, hong tel den Topa a nu bangin ah kote in ah Topa nang kong theih nadingun thupha hong pia ngiat ta in. Topa Pasian, a limlet den Topa a kang ngei lo, Topa a bei ngei lo, lenggahzu bel thambel bangin ah Topa, aw a nei tawntung ding ko mihing nuntakna mimal kim khat ciat tungah thupha hong pia ngiat ta in. Tuni hun manpha hong pia Topa na tungah lungdam ung. Tu-in ah Topa aw, hun teng zawhpih in kikhen ding hi ta hi ung Topa. Ka pai nading uh Topa, ka ciah nading uh lampite ah, ka zat ding uh mawtawte ahi zongin Topa, aw, ka lungsim ngaihsutna uh Topa, ka mit ka khuamuhnate uh Topa nangman zang ngiat ta hi. Ka inn uh Topa, ka inntek uh Topa, ka inn lum tektek uh nangmah in cidam tak hong tunpih a, zing ciang na Nipi Siangtho hun nuamte nuamtakin a zang kim ciat thei ding nangman thupha hong pia in ci-in, muan dang suan dang nei lo Nazareth khuami Jesu Khristi min khat bek suangin na khut siangtho sungah apin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen.